ເປີດໜ້າມາກະພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອມສົ່ງດວງວິນຍານຂອງທ່ານລ່ຳ ຜູ້ທີ່ລະໂລກນີ້ໄປສູ່ໂລກໜ້າ ກຳລັງຈະຕຽມຕົວ ກຳລັງຈະເຄື່ອນຍ້າຍພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດຢູ່ໃນເຮືອນ ກຳລັງຕຽມຕົວ ນີ້ກຳລັງແນວຂາວ ກຳລັງທະຍອຍລົງ ທະຍອຍລົງຈາກເຮືອນ. ຝາກຊົມບັນຍາກາດນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ທະຍອຍລົງໄປເລີຍ ອ້າຍຈົວ. ທະຍອຍລົງໄປເລີຍ ຢືນຢູ່ຕາມຮົ່ມຂ້າງທາງ. ກຳລັງເຄື່ອນຍ້າຍອອກພີ່ນ້ອງ ກຳລັງເຄື່ອນຍ້າຍອອກຮອດເຄິ່ງທາງເດ້ ບັນຍາກາດ. ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດ ບັນຍາກາດນ້ອມສົ່ງດວງວິນຍານຂອງທ່ານລ່ຳຂຶ້ນສູ່ສວງສະຫວັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. Kilesikā dhammā, saṅkilesikā dhammā, savitakkā savichārā dhammā, avitakkāvicārā dhammā, tetisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, sahagatā dhammā, dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, neva dassanena bhāvanāya pahātabbā dhammā, neva pahātabbahetukā dhammā, bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, neva dassanena bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, ācayagāmino dhammā, ācayagāmino dhammā, nevācayagāmino nācayagāmino dhammā, sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nāsekkhā dhammā, parittā dhammā, anāgatā dhammā, samānā dhammā, parittārammaṇā dhammā, samānārammaṇā dhammā, hīnā dhammā, majjhimā dhammā, paṇītā dhammā, niyatā aniyatā dhammā, sampattā aniyatā dhammā, aniyatā dhammā, maggārammaṇā dhammā, maggahetukā dhammā, maggādhipatino dhammā, uppannā dhammā, anuppannā dhammā, uppādino dhammā, atītā dhammā, anāgatā dhammā, paccuppannā dhammā, atītārammaṇā dhammā, anāgatārammaṇā dhammā, paccuppannārammaṇā dhammā, ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā, ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā, bahiddhārammaṇā dhammā, sanidassanasampaṭighā dhammā, anidassanasampaṭighā dhammā,